Siangtho sung i et teh, Pasian thu pen, Pasian thu ci ding, mi thu, mimal i thu pen a sau deuh a kigen honpi khat mah om in, tua lakah Joseph zong a kihel, Topa Jesu zong a kihel. Hi in tua sung citciat ah Joseph pen paubanna om vet lo, mawhna khat zong a nei lo phial mah in ah, a nei lo mah in ah a na kigen. Topa Jesu zong paubanna a nei lo mah in ah a na kigen ahihna. Hi in Joseph in ah Topa Jesu a na khat zong kigelh lo mate, tua dan in ah. Hi in ah Piancil a lian, Piancil bup bang pen seh li, suah seh khat phial bang Joseph thu kigen ci ni ei maw. Hi in tua sung mun panin ah, a diakin ah Piancil a lian 37, Piancil a lian 37 panin ah a tawp dong, Piancil a lian 50 dong, 38 a bel hong kihal vat in maw. Joseph thu gen kei in ah, tua lo, 37, 39, 40 panin ah 50 dong Joseph thu a genna. Hi in ah, tu-in ah lungngai khawm ding in ah mate, Joseph thu i sim kawm in ah Topa Jesu tawh bang kibang hiam cih maw, tua i vekin ah tua lungngai khawm ni, sim khawm ni maw. A pa tawlkhat teng hi. Jacob innkuante tangthu hih bang ahi hi. Joseph kum 17 pha ahih manin a sanggamte tawh tuuhon cing hi. A pa zite Bilhah le Zilpah tapate tawh tangval ahi uh hi. Joseph in a pa uh kiangah amaute siat gamtatnate a gen hi. Tu-in Israel in a tadangte khat peuhpeuh sangin Joseph it zaw hi. Bang hang hiam cih leh khitin a neih a tapa ahi hi. Amah in ama adingin puantualpi bansau khat a bawlsak hi. Hih sung ka mangngilh om leh, no zong maw, hong gen un maw. Next slide na pai nai kei uh tua teng. Kei man ziang khin ning ei maw, remote control hih sung a om. Hi in ah, Joseph pen i simna ah, kum 17 a phak in a ci. I Lai Siangtho in ah Topa Jesu tawh ngaihsun kak leng, Joseph i a naupan thu kigelh khol lo maw, kigelh lo. Topa Jesu zong a naupan thu kigelh, themcik kigelh in ah kum 18 dong mang a in ah, tua a kinaina, tua gen ci ni ei. Tuate a sanggamte tawh, a sanggam hih sungah i simna pen Joseph in a pa uh kiangah bang om a, a sanggamte sangin ah, a it diak cih mate ma sungah, a it diak ahihna zong kilang maw, tua kilang special person ahihna, Topa Jesu zong a special ahihna, i Lai Siangtho in ah hong gen, a tuam deuh ahihna le, bang om leuleu leh en khawm ni maw. Bang ci e? Israel in a tadangte khat peuhpeuh sangin Joseph it zaw hi. A teek khit ciangin a nei hi. Zilpah khat om beuh ma sungah 17 a pha hi he. Tua phawk pan nawn kha hi maw, a kilamdanna maw, sorry, a kilamdanna hi lo, a kibatna. Next slide a pai ni maw. I phawk le khawl pahpah ni, tu i phawk le khawl zaw ni. Ahi hangin a pa un a sanggamte khempeuh sangin amah a itzawkna a sanggamte in a muh uh ciangin amaute in Joseph mudah a, nuamtakin amah hopih thei lo uh hi. Thuman gen ci ni ei maw? Sorry, denak ka gen ding khat. A pate i thumna, a sanggamte i thu pen ko pahpah mete. A pa kiangah leiko, thuman gen tu a leikona Topa Jesu in zong thuman ahih nak leh sia le pha le gen pahpah mete. Tua ahihna hong phawksak ci ni. Hih sungah tua i simna a sanggamte in ah mudah, tua dana thuman gen ziauziau ahihna hanga mete, mudah. Hei, sanggamte tawh, a sanggamte in tu cing ngeingai in ah, cing khawm ngeingai in ah, a hoih lo teng a man, hoih a sak lo teng, hoih a sak teng puak ziauziau ahih cianga a sanggamte in zong na mudah. Topa Jesu zong a sanggamte in, ama i Jew mite in, a khuapihte in mete, a na muhdahna. Hih tengah Joseph pen Topa Jesu matai ahihna. Tu-in Joseph in mang khat mana, amah in a sanggamte lakah a gen ciangin amaute in amah mudah semsem na-in nei uh hi. Amah in amaute kiangah, keima mat hih mang ngai un. Eite in lo lai-ah buhlom i hen a, keima buhlom tho-in dingtang hi. Tua kimah note buhlom kikhawm a, keima buhlom mai-ah a kun uh hi, a ci hi. A sanggamte tungah amah a lianzaw, a hoihzaw ahihna. Topa Jesu zong a Jew mite, biakna nasemte zong tuate mai-ah a hoihzaw, a special deuh a, a kipulaklak tak ciang bangci, a lawmten na na hua mete, tampitak huatna om. Hih dana special person ahihna, a lim lakah hong taina ci ni maw? Ngaihsun leng, i gen ding tampitak om ding mete, i sung simsuk leuleu ni. Kimu kei deuh ve maw taw. A sanggamte in ama kiangah, kote tungah nang in hong uk dinga, kote tungah ukna aana nei ding na hi hiam, a ci uh hi. Tua ahih ciangin amaute in a mangte le a thugente hangin amah mudah semsem uh hi. Tua ciangin amah in mang dang khat mana, tua mang a sanggamte kiangah genin, mang dang khat ka man hi. Ni khat, ni kha le aksi 11te kei mai-ah hong kun uh hi, a ci hi. Ahi hangin amah in a pa le a sanggamte kiangah a gen ciangin a pa in amah tai-in, nangma mat hih mang a bangci mang ahi hiam? Kei le na nu le na sanggamte nangma mai-ah leilakah kun dingin hong pai ding ka hi uh hiam, a ci hi. A sanggamte in amah haza uh a, ahi hangin a pa in hih thu a ciamteh hi. Hih sungah gen ding ni-ah, a mang masa a genna hanga a sanggamten deih nawn lo hi mah napi-in, a nihna gen teitei ei ve. Huakhin cih napi-in ah thuman ahih nak leh gen teitei. Maw taw, Topa Jesu in zong thuman ahih nak leh gen teitei ahihna tua hong phawksak ci ni maw? 36 dong ding ah i zawh man tantan ci ni maw? Minute 5 bek om lai hi. Simsuk leuleu ni, khatvei. Khatvei a pa uh tuuhonte a cing dingin Shekhem gei-ah a sanggamte a pai hi. Israel in Joseph kiangah, na sanggamte in Shekhem ah tuuhon cing uh hi. Lo ahi hiam? Hong pai in, amau kiangah hong sawl ning, ci hi. Amah in a kiangah, "Hiah om ing," a ci hi. Tua ahih ciangin amah in, "Tu-in va pai inla, na sanggamte tuuhonte a cing thei inla, kei kiangah thu hong zasak kik in," a ci hi. Tua ahih ciangin amah in Hebron kuam panin Joseph sawl a, Shekhem ah amah va tung hi. Gamlakah a vak kawikawina mi khat in mu a, "Bang zong na hi hiam?" ci-in a dong hi. Mete a sanggamte i tuucinna zong. Topa Jesu a sanggamte, Israel mite a zong dinga leitungah hong pai. Mete tua a na kibatna khawng zong a hong phawksak ci ni maw? Mihing mawhneite, mite hong zong dinga hong pai. Joseph tawh a na kibat linlianna. Simsuk ni, ka sanggamte zong, ka sanggamte a zong ka hi hi. Amaute in koi lai-ah tuuhon cing uh hiam? Hong gen in, hong thum ing, amah in ci hi. Mipa in amaute paikhia zo uh hi. Bang hang hiam cih leh dotan ah a cih uh ka za hi, a ci hi. Tua ahih ciangin a sanggamte sungah Joseph pai a, dotan ah amaute a mu hi. Amaute in gamlapi ah amah na mu uh a, amaute nai-ah amah hong, amaute in amah that ding na vaihawm uh hi. Amaute khat le khat in, "Hih lai-ah mangmanpa hong pai hi. Tu-in pai un, amah thatin dum sung khatah lawn ni. Tua ciangin khat in amah ne tum khin hi, i ci ding hi. A mangte bang i mu ding hi," a kici uh hi. Ahi hangin Reuben in tua thu a zak ciangin, "Amah that kei ni," ci-in amaute khut sung panin amah honkhia hi. A pa kiangah amau khiat theih nadingin Reuben in amaute kiangah, "Amah that kei un, hih dum sungah amah lawn un, ahi hangin amah bangmah cih kei un," a ci hi. Topa Jesu pen a sanggamte in that nuam ahihna gentehna mite Lai Siangtho sungah mun tampi om. A lenggah huang cingte in a lenggah neipa in mite a tapa a nunungah a nasemte khat khit khat khat a tawpna a tapa hong paisak liantak ci, "Ei, ma pa that lum ni," a cih dan lian a. Joseph pen ma sungah mangmanpa hong pai, a sanggamte in a that lum ni mite a cihna. Tua zong kigen, tuate a kithahlup ding tak ciangin a Reuben in a, "That lum kei ni, a dang khat in a vaihawm zaw ni," a cih dan. Topa Jesu in a thusitna a tuak takteh Pilat in a a mai-ah a din takteh, tua ni zan a Pilat zi in a mang na man in a, "Hih Topa Jesu pen that kei un, that kei in, maisak un, suaktasak in," a cih dan mahmah sungah Reuben in a, "That kei ni, that nai kei ni," maw taw. "Zuak zaw ni, vai dang khat hawm zaw ni, dum sungah khia ni," a cih tua. A dang zong hong paito lai ding a, ahi zongin a i hun bei ta ahih manin a maw, a lang zo hang ei. I genna khempeuh Pasian in thupha hong piaksak ta hen.